Misti ses masa ya. Abo mala misti masa de. Misti phunugra na. Misti ya ko ang bu. Le, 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 le. Tini takhuk hwnkhe mo tini nirok twk twigwi je bachalai tongmani, twmani bagwi nirok twk twigwi bachalai tongkha kisa sai khwna rwgra di. Apona manai hwnjak je khai. Apona manai hi. Nirokni omo twma ponchayat kwlai? Hodrai. Ya. To omo je tini a mamani ma bwswk rojak kha? 500 pona rojak na a. 500 pona. Bo kota kano kane apa 500 le mungkhi rojak kha ta. Hingke tini apona magwi bahai ma tongkha nini khago? Khusi anando wngkha khusi. Hambai. Oro je a baglaimani mo bo ponchayat ni twigwi baglaijak tong. Mo South Pulinpur. South Pulinpur Hodrai ponchayat ni. Bo block o kwlai? Teliamura. Teliamura RD block na? Hingke tini je manai oro khorok bwswk tini rojagwi tong? Tini oro jaga rojaknai pura 56. 56 jona mago? Jona, ronai. Hingke next ogo tei de rojak phinai mo hai rok khe? 120 jon ronai next. Next ogo. Sal bwswk pore rogo teisa rojak phinai mo hai khe? Dhoren 25 din pore rognai. Do. Hingke mo haste haphangni twigwi saktharmung bai de hakhe bakjakma kwlai. Omo haste haphang de chwngno sakha, je ban gwnang rok no bahai khe omo sujuk subida rimanai hwnwi chwngno swngkha, chwng borokno list rikha, hai bai RD block song, chini RD block songni borokni phan bai, hingke tei fishery department song bo yachak nakha, hai bai. Belai belai khe hambai.